Mei, mei, ich weiß überhaupt net, was ich in dem Fasching anziehen soll. Was gehst denn du? Vielleicht geh ich mal als echtes Mannsbild. Das kannst doch du aa mal ausprobieren. Mei, bist du wieder witzig. Herrschaftszeiten, überall liegt des Zeig vom Fasching numenand. Manni, bist jetzt froh, ha, dass die Gaudi um is? Na ja, ich hab mich so ärgern müssen, ich sag's dir gleich. Echt? Is er wieder so fortgerannt, so fei dei Alter, ha? Ja, überall hat der hin müssen. In jedem Faschingsball. Und wenn er noch so weit weg war, 30 Kilometer mitten in die Pampa. Ja, und ich hab mich hingefahren. Geh weiter. Na, des glaub ich, dass dich die Umenanderfahrerei ärgert. Ja, um die Fahrerei war's eigentlich net gewesen. Aber dass der von überall wieder heimgefunden hat, das gibt's ja gar net. Also, bis hinter den Wald hab ich ihn hintergefahren. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.